xa do xa maarenme ɲa ni ya Mohamed Sissoko. Koran biren programme. Koran bire programme ŋa hayni waxati su tenen kota ŋa. A ga ri ni xa danŋa ni QTV. Tenenŋen kota ŋa, mexen tumu, kata mexen ɲero. Yeli sane jalanŋo, liɲoŋanda. Alla da yogo wara kane, soro ɲanda ŋara no ŋani men. Assalamu alaikum, maarenmu soninko, n da su kuɲi ti toxondi jamu ŋa, sere su ga hayindini bakka QTV Gambia, n da su kuɲi ma sere su toxo halle, soninka lemme ŋa duna tonkon ku dana xatina no kusu waxa su kuɲini, na wutu gelli kato ma koyina, Gambia jamane ke noxondi a do sellan jamane ŋa, o da su kuɲi ti toxondi jamu ŋa, xa na maxa mungu nanti Koran biren programme ɲa ni a ga ri ni xa danŋa ni QTV, tenenŋe su ga ni, na wutu mexen tumu ŋa kata mexen ɲeru, a do alhamisa su ga ni mexen pillo waxati ŋa, inshallah. N da su kuɲi ti toxondi jamu ŋa, sere su go hayini o dan kuɲi o man toxo halle. Kenne, inshallah, o hay koyina debe noxo ɲa lenki, soron ga tini Las Gambia, ke be ga ni soninkan debe be ga ni Gambia debe kusu few, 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 koyina a ya ni debe lagare ŋa, Alla daga ɲa, a ɲa soninkan debe ŋa. O haga kiɲe ken kuɲa e kundu, a na yi o dina kaca, i ga tawo moxo be, i tare huku, i na kono da, a do ladanu benu gi ma i debe ke noxondi, inshallah. O na kille ŋuɲi, o gida da, ke be ga ni Aji Yaris, a no bismillah, koyina, minti bane ma minti no hilli, ken bire o do xirisen nari kacan joppa, inshallah, n gida, bismillah. Alhamdulillah rabbil alamina. O Alla tigana. O ti alhamdulillahi rabbil alamina. O da Alla tiga o koyina noxondi lenki. Gesere Aji Yaris ya ni, nan care sabi xase, nan xoro sabi xase. Alaji ganda fadi ganda gesere ke xaranŋundi gambare ŋa. O ya taxunten ni lenki, o da Alla tiga o do journaliste international. Ke be ga da soninkaxun xanu, a di yimme xanu na soninkaxun xanu. Sere ga mi yimme xanu, Alla nta sere xanu. Mahamadu Sisoko, nan care sotuma, nan xoro sotuma. Xa yaxambane ke, a taxunten da min na xayi, a ga golɲa laxe be lenki a xore, a golɲa laxe ke siren xani, bayrati soninkaxu. Awa King TV, TV barakinte ya ni, télé barakinte ya ni, bayra wa hayini gelli yere, gelli yere, ma Amérique. Nan daga France jamanen di, nan daga Espagne. Koyina renme ŋa noxu su wa, an ga na télé ŋutu na ragandi, an ga na wara Gambia, an ga QTV kitana. Ke ɲa laxa maxa koyina noxondi lenki nalli, sumpuno xati nalli soninkaxu, honta soninkaxu bakka. Awa soninko lemmo wa xa kuɲini, wa koyina renmun kuɲini, wa degumun kuɲini, wa almaminun kuɲini. O taxunte ŋa yere, o da Alla tiga lenki, o ti alhamdulillahi, koyina su wa me kama. Ke ya ni digamen ŋa. Xa bismillah. Xariye ŋa a liŋo dangani. Xa gare kebe, yogo watu, yogo ntatu. O ku soro hana ngari do hibe yere. Ken ni kay na li suturi a do bire moxo. Ke ɲandi kiɲa yere. Yere ani Gambia xempang. Ke ɲandi riti yere ina suturi ina hoyindi. Ke ɲando kiɲa lenki sigira key. Xa gari sumpu do xati bey. Oxo, o raxa bismillah. Sumpu do xati. Diga nga bento kuma xa yere de. O kuri sutura ɲa muru yere. O xori sinda sutura ɲa koyo yere. O ri sutura ɲa muru yere. Ke ɲando taxundi yere. A do me xanuye. A do na ma be batu. Do o na Alla batu. O na sumpun batu. O na kanu me haqqen ŋa. Ke ɲa nda o xirsu kursi yere. A xa nan bisimilla. Ke liŋo da a daro maxa. O xirsu kuri sutura ɲa muru yere de. Nke mama ga kono no kembere an ta debe ke walla kaye maxa. O sati kayin biru. Ma maga ko ni nangani kembere Ture ni Bakaro ku kanu halle nan daga. Suraxata, Bakar Mori, ku han hanano alli. I girani jangina ye. I tini ke ɲa dangandi jangina. Ke ɲa ni Ala pasilanu kisma. Ke ɲa ni hode la yi somanga. A tanga nari. A ga nari waga o xabarin. A xa ɲa kundu ɲa yi, ɲa kundu ɲa yi. I gari sine ɲillenga kare ye kul. I da yere dabari. Kuna honna ko na xala ngana oranta su kono. Bori, an pakle ngana hiberaga na kata kenya kono, an pakle ngama hiberaga Allah ta ken kono. Irani sumpu do xatiya. O xur sungara hibe muru Allah yi. I da tuwaxu ɲa muru, nanti misilmaxu nan cabati yere. I da ke ɲa muru Allah yi. Ke ɲa halle tibawunu jongarini yere hanayi. Hay harbi watini non dal tibawun taba. I ti, oro ku wana dume, a na dina ɲa bonondina, a na saraxullaxun bonondina. Ey, kundi heren dabari, hibe gi dengene, i daga. Ke ɲa hani hari koyna remme ngana xara moxo moxo, tuwawun pinken ke, Allah nta kese kese na ken. Bori i ma duwa tayi, i ma honi. I tana halle a bonondini. Alhamdulillahi, o da Allah tiga lenki. Tuwana nga debe ke di lenki. I ga Allah tu, i ga Allah konno soro ndangani. Xirsuku wara kebe xanu, o da wari. Xa bisimilla. Ngeni degume ɲa nga honne konno. Na kundu kona xa dangani. Allah sago, a xa sago. N paba, nati an nan bisimilla, an nan toxon kono da, an da an jammu, a do an na kuɲinne ne kata Soninko ŋa, i ga n payini duna da noxu su. Awa, nke ni Alayi Baba Gumane, a na ba, n care debe kari, n kisimanu xoxonu, awa, susare debe kari, a na hamba, bo, ke ɲa ni. Kendi, o ga ti koyina, o da tu nanti toxo ɲa ni. Ha, toxo ke saxu debe ɲa kamma. Toxo ke o nta tu a ga ri moxo be, sakkati debe ke a ga tawo moxo be. Lengabe ŋa koyina lenki, i nta hari koyina tawo moxontu. Lengabe ŋa koyina, a na i masare koyina, i nta koyina tu, i nta koyina ladantu. Kendi, inshallah, an ga hibe tu. Bori o kirisenda ko a ti yogonu wa tu, yogonu nta tu. Yogonu wa tu, bari nta su tu. An ke ŋa hibe tu, koyina tawo moxo ŋa, a do toxo ke ga ri moxo be, inshallah, an nan bisimilla, an na ken kono da. Koyina ko, i girra hana, o kisima xoren ni Karunga Gumane, a ke ni gumbun ke ɲa yi, a ga ri ni yugu barante ɲa ni, awa, a ga ri mulline, woli ɲogo wani ga te dan pa Abdullahi Marega. A na ma ke ni sire sire ɲa yi. A da nene, na nene, ken bire silamaxu ma sembe kita, maganta xa, a ni ni na ro, na silamaxundi. A na hamba silamaxun palle, a dire men kine Fatumata Marega. A na hamba, bo, yaxare tana xa, a da ke ɲaxi. A na hamba, ken xa reme Samba Isa Gumane. Ke Fatumata Marega rem bana, ke ɲa ni Jangina Kansole, a do Fode Kansole. A na hamo, i ɲaano ŋa ni. Ku, o ku do Samura Kundanko, i gulle mo no yaxaru lemu ɲa ni. Woni Sumpuranko ɲa. Gelli do ke, ken Sumpura gan kaw. O da wucce ɲaano ŋa ni. O ku wa mulline, i ku ŋa ya sama ba. Samura Kundanko na Kusantanko. Bo wucce ga kara, o ga ɲaano ŋa de, i ra bire moxo n payi, bire moxo ke na hara ko bire moxo tana yi. Wo i do Kusatanko, mare mu ɲa ni Sumpu ɲa ni. I su ni kori bane ɲa yi. I su na koro bane ko tan woni. Wo i giri, i pilani nanti li i mbogu. I ri na li Senegali. Dingira ɲi woni taxunu ŋa i da non ko ti Jumu. A na hama, i su ka humanten taxunu xayi. Na ɲi no ŋa i do tunka ɲugo be ga i da ma gemu. I do ken tunka ɲugo ga ma gemu. I da hayi xadi nanti i na li Gambia. I ga ri Gambia. A na hamba, bo i daga taxu, debe ɲogo a man kama kunda karaŋa, i taxunu wucce. I ga taxunu ŋa ni wucce, bo xirisi xore be ga ŋa ni, ken ni Fodi Laji Gumane. Bo ken giri, nan daga Banca, na dingira muru Sehu ŋa. Sehu nda dingira kini a yi. A ra non toxo ra Jumu ke be ga Senegali. A ra toxo ra Jumu. A ken do Dimba ɲi wo kiɲe ŋa ni. A ra Samba Isa Gumane toxo, no ŋa ni ken xa, Hanŋen xannen ta ke ɲa linŋa ken dangani. Nan saxu jin xannen. Ken xa do koron kutte. Ari Samora kundanko. I su giri xari daga sibi fula, danon xiri sibi fula. Yo, i ɲa no ɲayi, ma wucce. A ke mire, Samba Isa ke ŋa gilli, a wa rini kantoro. A me ɲaŋu ɲa Saɲa kundanko ŋu. A do kunca ɲa kundanko, a wa tunka ɲuŋu a me di. I ga me di, bo, tunka ɲuŋu ke le ɲaxare go a maxa. Ke le ɲaxare murxunte ɲi. Awa, sina xibaren ko yalli. A yime ke jara, ma ga ntaxa saha. Yime ke ga saha, awa ti leme, i wa na tugana komo sikki. Komo sikki. Awa ti yesi, i ra ŋugo, xa ga saha, i ke ke ŋa yime mun, na taxura ɲa mun, na ta kome mun ta. Awa ti noxu be ga linŋa ndaga ɲe ke di, an kitte ɲomi no ŋa ni wa kinnan. Awa di kitte ɲomi ken paxa ke, koyna ke fosi soy. A ti nonde, a ti hoɲa ti ɲa gabe ne, jarto, turunŋu, jagaŋu, hari ture ɲi me ɲen xuni. A ti ke ni dimbaya gume ɲe. I na munda, i dimbaya ke torana ma kiɲe sirey. An da hamba, bo i da ken toxo kunu. A ga ra daga na ko kusu nanti, i da dingira wari de, gumande kundanke su su daga nanti, i da taxura kinoy. Ho be ga taxu debe sui, ho be ga taxu o su na dingira bane, sere bane maxa toxo halle. Xa koyna su a honni no ŋa de. A ma ɲa tana sere bane, ke holla xibaran ti nin ke a honni koyna. Bo sere ga na taxundi debe, an ga to ndaga dingiray. An ga na koy nanti ti ɲa honni no ŋa ni antar ni wo. A ti xaw su a ɲera ke di. 50-50. Gumande kundanke cusu. I da ko jumun ko ŋa. I sibi fulanko. An na i su taxu na gemu. Nanti i na li koyna yere xuni. Ke ŋucce noxo, ŋucci ga dalla. I ti, a ti tunka ɲugonde, a me ɲaŋe ŋa ni, yogo tana xa me ɲaŋe ni. An ga ma daga dingira ke raga, a ra wa kini sere tana xay xadi. Ke da sura ta girindi, a ro soro tananu, nanti li bullumburu yere xunne. I ga di bullumburu yere xunne, bismillah, i da taxe njoppa yere xunne. Xa xirise ke be ga ɲi me ŋa kota, xirisu yilane, Fode Laji, a ro Samba, Fode Laji ke pat. Bo ke Samba Isa, a ro koren kutte, i ri, an da hamba, waba, Diyabugu gumande kundanko. I ro ro mare, ube ga kuɲa ni haba bane ŋa. Xa différence neri na xa xoy xeyen xibare noxondi. Ku ŋa kuma dungen xoy nanti warni. I ga ti tandi ke xirise ti, i ke da ke koyna muruta a su wa yi, honta toxo halle a su wa lini. An da hamba. Bo ku i ro ku ken toxo ni Baxum ba gumane. Bo a ma i men sigenda maxa. A ra nene, a ga ke noxondi, a ti sine ŋurolo. I ra nta, a to sonka xen kuno waga wona daga. Ke waga noxondi, an da hamba yillen kare xadi, daga i ken ta maxa te xa ma Qur'an di giden dangani. I tiri tara xadi, maxa tini, Usain sine tana wurolo. An da hamba, boy toxo kunu yi, ma a ga ntaxa tunu nanti, xoxone ke, a ga kanu ho si wa garanti mutilli. A xo bi nan xirise ke xa nan bate ke yi. I daga do Musa Molo wara me. Nanti ke xirise ni de, komo gume ɲa ni. Le xabila xora gume ɲa ni, a ra wa sikkan kane. Musa Molo na la ya wasaxu, na tirindi hoy. An da hamba, a ra wuta da kinay. Musa Molo ti ga hibe konna hinda nanti ke ani ke ani ke masa. Xayo maxa munga hinga keta. I xana miso misono. Ba ken bire ɲi xabilan kutte ŋa ra kanen xuni. A ke ni xabilan xise. Bo a ri, a xa ra dimban parandi. Wurondi ni baga sunu ŋutu i na ri koyna tegenda. Fode Kunda. I na ri baga sunu ŋa ra nungane. I na wurda ka sawuna. Mi ga baga sunu transfert. Na baga sunu ku transfert. An da hamba, ma baga sunu ku tunga ɲime. Ke mana ŋa na gili sehu ɲedi. Na daga sehu ɲeno, sehu nta dungeni. A ti na sisi bay fo, a na maxa bogi ɲen noxon. Ya na di baga sunu cukki ɲedi gabe. Ken pakati xa gidi kota bani wuru, ɲaxa mo ɲi ga giri, giri. I ri na li mare mun kutum fa bandi ran xuni. An da hamba, i ga ri, i ku ɲanka Fode Kunda yi. Fode Kunda, ken bire de hanŋe ke, hure ntari, a ra bantinŋe coppi, na bantinŋe ke ɲa hure ŋa, nan kare. Fode Kunda ko nta sino, a ti nke ani koyna, gumane Kunda xisen, nta so ana me koyna, sere su ta toxo halle, nke ra ta toxo ɲa xuni, ɲa na xabilan xirisen. Bo, a ra bantinŋe ke soppi na ɲa hure ŋa, na dimba an karandi, ken bire xa xo ŋurolo, a taxu hankanne ke. Hanŋen xanne ŋa xay nongani. Ken bire, ken pay, ken do debe ken xa na xo, i na me hayinan. Bo, a da, a ti dambanin konpe. Ken ɲa dabarinde nan jewonta nan tanga sokke ke suna konpe dabar. I kun taxu hankanne ke no, na sine ɲa ŋa, sino dantanu ŋani. A na hanba. I ga ra ke be wara i ne ga leme ke nanti a li go lumburu. Ke ɲa Surata gumani. Ken daga nanti kaw. O wa nteri n ga na harsa debe ke noxon de. A na hanba, ho ma dabaran palle. An da n kiɲe debe ŋa. A wa kine debe ke noxon ŋa. A kiɲe da xunde a di dingira nda bari. I ti xambare na xunde. I ti o daga na jingu tu kunka ho yere xundu kunka ho. Ma mara ha gume ŋa na yaxaren cunci. O daga na hanŋe ɲa di. Ken bire kine n gabe ɲa do ho ɲa tu. Xa gede wa yere xunde, o wara gede ke hintirini. I ti gede ke ti ma sere. Koyna, sere, gede ke ti sere, i la hini sere ɲi. A wara an tere gana ke ɲa. A ti gede ndi ma sere a ti. A ti n ke wuyi ke ga dingira ke be keta. N ke a ni ke xabila xirse ŋa. N ke bire na mana ga jara xata. A ti n ke ni ba na ji kita. Ke ɲa basi n da ŋa ni bire ke. A ti na gede coxo ti toxo ŋa. Gede coxo ta toxo ŋa. A ti gede ke ji ŋa na bote. Sere maxa ji mini. I na ri gede ke ji ŋa. Ya gede ke ji n kine. A sali jira gay. A minayi. A na hama. Kona nga kono. A ma dangi bito sikime di. A fati. A na hama. A ga fati. I ku xabila ke ni dimbaya bane. Lengara xa ken bire sere be ga ni xirse ŋa, a ɲa hon dimbaya kasu. Na wutu gumane kunda, samura kunda, i di komo, a ɲa honi sui. Sere su ga na ho kita xa xadi xa, an na kita xirse ɲa dangani. An ga na an di xirse ɲa nda kita, a ɲa gumane kunda su a xallen. O ro ku samura kunda, o ni kunda 50-50. A na hanba. O di ga daga no geli gel, o ga na taxunu xube. I nta de guma o tirni de, i nta de ma maxa o tirni. Bo kun xati, i kun xa ne ganu ani, gumane kundan kun ŋa, i ka lungoro yani, i nta ɲani dangani kananke. Wara histiri be mu. A na hanba. So, o ga, n ke ga hinne be tu diga me ke no. I da ke xa xara xa ngurugi nanti. Sere wo sere su. A ga ni de gume ko ta an ke ɲa honi ke dimbaya. Ke dimbaya xa, sagarande nta di de. A na hanba, a susu an giri de do an debu ŋa, na li na gemu yere xune. O susu an bara yere xune. Ke sawana ke sere be xalle ŋa. Ke an wo ku constitution ŋa, o cosane ŋa, a na hanba. Ke ga na giri, ke an taxunu. Ke ga na giri, ke an taxunu. Ma Alla ga kiti be madura ŋa giri. O ra nta woro concours xanne, constitution o ra nta girindi. A na hanba. Muga ke sigira be noxoni. A na hanba. Bo na ke a tu honi. N xa na sigene xune. Sere be tana ga be tana ko. Sallama. Inshallah, an bi ca telle, o nan tirindi an da kawa hiyogo ko, ke be ga ni gede, ke be ga da adamaren ben tirindi. An ti xa xirisen da du kini gede ke. Ken gede harisa a wa koyna ba, ma a batten ŋa koyna ba? Gede ke ma peut-être sasa koyna wa yere xune, ko i ta baxasa. An ŋuɲi, an ga na daga an ga gede ke wala wayre. Inshallah, mare mu ga kiɲe gede ke, o na ken xa wari. Bori ken ɲa kawa fi be ga ɲa koyna, gede be ga da seren tirindi, ga da seren kinaye, ma seren ga di du kinaye, ma gede ke ga jinkindi koynan ko ŋa, ma lenki koyna ga kiɲe ken sigira. Ken inshallah, mpaba, o ra wan ke ŋalla keta, o do sere tana na diga, man nan wa sir bari, an toxo ke hadi? Baba Gumani, Baba Baytore Gumani. O lahi an na kono da degumu ku ga tawo moxo be, a na yi ke be ga tawo hana ŋa. Ke ŋa daga ke be ga ri da yi, ma lenki kota ŋa gelle an ga kuntu, inshallah, an nan bismillah, an na kono da degumu ku i toxonu ŋa a do gelle an ga di tawo sinentu. Ma i ga da hakke be dabari, gelle a ga na an ga da ken xatu, inshallah, an na bismillah, an no famundi, inshallah. Iyo, n ga humbe tu. N kisi ma Suraxata. Ke ɲa n degumu hana ŋa. A ga ri ni a di komo leme Bubu Dambele. Ku ɲa da debe ke taxundi. Ke ŋa fati. I da kini Baxu Jeji Gumani. Ka xa sendi. Baxu Jeji ga fati. I da kini Babiya Gumani. Babiya ga fati. I da kini Amara Gumani. I na ti Bahatu Mbinne. Ke ŋa fati, i da kini Mpaba Xore, Alimami Ngumane. I ti Alimami an pay, an paba debe n pay. Ke ɲa ni Baxore Alimami. Baxore Alimami ga fati, 1977. Awa, Alayin Basila Gumane. A ti harama kunna hay, misale ga di ga degu ma kun kini sere be. An da ham. I da koy me. N ke ha Baxore, Tana Gumane. An da ham. Alayin Basila ti, i ke na mun kila simma koy gada i nan xawa i na kini ka ha Sogumane. Ke haba. Baxore Tana ti, a ti ke be gidan pati. Yo, ne ga n pasi lati, tana, an gira n pati. Xa honi debe ke, xa gara be sama moxo be na kunu kunu ɲa yi. An kaso, an lemme ɲa ni, xa a yan xasaŋa. An ta kendu go na kini kaso yi. I ra kini kaso yi. Kaso ga fati, i ra kini paba xore tana. Tana ga fati, i ra kini Bulli Gumane. Kaso xo ne Bulli Gumane. Bulli Gumane ga fati, i ra kini Alayma Koto Gumane. Alayma Koto ga fati, an da hamu. Alayma Koto xo na da haren ki n paba tugunne Basinne Gumane. An da hamu. Sixu. Sixu, a da Sixu da haren ki Alay Kabasinne. Kabasinne ti, i remme ɲa ni, xa yan xasi ya na wutu a ta ke ɲa ni. An da hamu. I hagara kini awa Sixu Gumane ke moxo di. Sixu Gumane ga fati, n paba tugunne da wutu, Basinne Gumane. Basinne ga fati, i ra kini a Suraxata Gumane. Kebe ga da tobi do taxo nda kisimare, a kisimare ɲa yi kundu. I ra kini ke debe ke taxo, ta gode gumu 12. Ke hay 12ndi ŋa. Yo, digame ke na ke moxo di. Hadamaren me an na i tengutu nan ti ken campagne. An to a xon ken ba. Yo, ke yani. Ok, no wari siri, n da sima o da an xa kita, an xa da ken dingira xurandi. Ken di, inshallah, maremu, o na ri roti xabila nun ga ri moxo be, a do xabila hakke be ga koyina noxondi. O do sere tana wa ken kaccana, inshallah. Xoron daga ti ken kamaŋa, inshallah. O nan tirindi, xabila nu mani me na debe ke, a do i ga da me sama koyina noxo ke moxo be. O ku horo. O ku hananu walli. O do komo. Tagondo Garanko kun xari. Tagondo Garanko, i ri do me a ba mi da me sama. I da me sama. Garanko mbana alli. Kutu ku saga seya. Debe ke di tage maɲere. Alay mpasilanu haba ndaga tago muru ni riti yere. Sisoko kunda a do Kante kunda. Sisoko kunda ko ne ga lemu ɲa ni Kante kunda ko. Ne ga ngari na Kante kunda ko lila bate. Kun xari moxo ni ke ay. O da mugu nanti hinanu ŋa ha debe ke noxondi, o ma tuma kun ɲa lagarini ba. Hinanu ku kungu. Kun xari lagarini ya. Bodi i ɲi faraba. Ke ɲa ni ke ŋa maremu, degume nda o famundi nanti i horu, i kundu komo ɲalli, i komonu ɲalli dome, ken dangi halle, Tagondo Garanko ŋa ra dome, ken dangi halle, hinanu ku ɲa ɲa soro lagaro ŋa kubenu gari debe ke noxondi. Nke di n kanto ɲime hay tawni yere, kebe gani, a gari digamuti Garankon toxo ŋa, xabila nu benu ga yere, inshallah, modi sugara kaccan kita. Ke ɲa ni, o na ti kanto, an nan bisimilla, an nan toxon dan jammun kono da, inshallah, ken bire o na roti tirindinde ŋa. N toxo ni Mahamadou Ganesi, xa i ti n da Tamba Ganesi ya. Koyina, n care yere, an xoro yere. Ken di, degume nda tu indo nanti xa Garanko, xa hawa debe ke noxondi, xabila nundi. An da mani tu Garanko ngari debe ke moxo be, xa ga ro debe ke moxo be, an ken na mani tu ke ŋa, na wutu gella an kisimanu, inshallah. Yo, nke ga da hube tadi. O horo tunkanu, Gumano kundanko. Kuɲa do kisimanu li na ke debe taxundi. Jawara kunda. Hana hana Jawara kunda do ku Ganesi kunda sama. O ku Ganesi kunda lagaririni. Xa Jawara kunda. Jawara kunda hina hina ne a di i tunkanu li. Gumanenu ɲa ndo riti no sabu debe ke. O tunka i wunni kuɲa. O na ke ya tu, debe ke o xibarendi, o kisimanu ga da hube kono da. O tunkano, o xa ga sigira be xa yi xa. I da ɲaxamalan sigiran koyoyi. Yaxunta ɲa no halle. Hi su ga ni digame ɲa ya, ga xawa ɲaana hore do tunke naxa. O ko a na ɲaana. Hore di me hore naxa yaxun pare ba. Debe noxon digame ba. Ho ho, a ga xa ɲaana. I do ko a sigiran koyoyi ke ŋa, o ya sigirani ke ŋa. Hi ga na ro do me naxa, hari xabila nga ɲange nga na ɲa, sumbu do xati naxa ma noxu su debe ke taxe noxondi. O ya, i no ya xilli, o na hari mo xiri, o ga na tuwaxu kita, o ya ngilli, o na daga dabari. O ku ga hube tu debe ke di, o habanu do kisimanu ga ni sigira be, ke ni na sirondi baane ay, o na sirondi laxe ɲa. Fitina an to do hore naxa, an to do kome naxa, an to do tage, an ho naxa. Fitina bane to do sere su naxa. Baro kuni hallanko ɲo no dutu garanko ay. Garanko ano lenki, garanko ano xumbane. Awa, Alla soga xa saw. O na kiyat. Inshallah, maremu, o na ti Aji Yare su wati nan nan wari, an do gambare kebe ga doy, inshallah, kenda programme ke talla haram parondi. Kendi, o da taga xirisen kita, kebe ga ni Alla da ɲa nda su ni jambu bane ay. Kendi o ga n tirindini kebe, ken ɲa ni, xa kabila ke, kebe ga ni Tago. Xari debe ke kan moxo, a do xa sigiran ga ni hibe debe ke. Bori, o garanka xirise nda sima a digamen noxondi ma a degume ke yani a da ko nanti i daga do Tago ŋa, i ga di riti. Ken ɲa ni xa ku ŋa. Kendi i ga daga do xaye min noku be, a do i ga da xa riti moxo be, gelle an ga honne tu kendi, inshallah, nan bogu gelle xa kismanu, an na honne kono da, a do xa ga sigira be, debe ke noxondi gelli ganni, malenki kota ŋa. Tabarakallah, Mahamad Sisoko, nke Haruna Sisoko ay digamunu yere. N tuwaxu ma xoro. Xa xirisun ga ra kebe konjondi. O ku Sisoko kundanko Tago heto i woto. Kante kundanko ɲan Tago ŋa. Kante, ku ɲan Tago kuyi. Piri, piri ni Kante kundanko yi, Sumanguru Kante. Ku ɲani Tago ŋa. O do kun ga da me kita moxo be. Ken ni ka o ku xirisun na hoho tu, hoho inta hoho tu xa ɲe ŋa he. I do Kante kundankon xirisun da me wari gunne ɲa di. I ga xa ɲene. Bare o bire encu ken bire ke marha bane yani. O xa ɲene bane ya, o ga na hibe kari, o na artikandi, o na gaga, o na xobo na haha ŋa. Kante kundankon do wari ke ɲa yi. I do xanu. Ken noxondi, ferolli. Fero ngari, Kumane kundanko ndo Ture kundanko. I ri do batten ŋa. I ti bare Kante kundanko ku, i do Sisoko kundanko ɲaana dome. O ga na Kante no ku wutu, o nta Sisoko no ku toxono. O ku ri moxon pay ke ay koyna. O ga ri, o ku yanqa, Ture, Gumane kunda. Kante kundanko, ku yanqa Ture kunda. Eta, o do Samura kundankon xa naxa ŋa ni kebe, ken ni xa ɲa i banan ne ke ay. Samura kundankon xirise, xa ɲaana xoore, a do ku, mama yugo. Keta, i da me seda, i da wa me seda gunnendi, wa me seda gunnendi, me ga xali hellondini me. A do lenki naxa, koyna Gumane kunda, koyna Samura kunda, koyna Ture kunda, koyna Juwara kunda. I ma hoho dabaro halle. Na wutu, sunnande, nan daga ken ŋa ra yaxari londe. Hoho dambe ga na ɲaana mi ga da a saxundo wure. O yani kane, o yana hoho dabar ni dangani. Sisoko, i ga ti cosani. Be ga nta tu, an na simma nanti, an na duwa konno. Du konne heti. Lenki, n ga da hinne be tu yere sasa, n ga da kebe konne yere ko. A wa ɲini lemu ku noxondi har bane ma ke tu. Xa ke konne, da simma i xara wa ke sagarna. A xare kere a linŋo dangani a daro maxa. O kuri moxon ni ke ay koyna. I do kuri tiya. I do wutu a no riti Ture kunda, Samura kunda, Gumane kunda. O ri sababu ɲa ke ɲa yi. Yo, a do lenki naxa. Ture kunda ma nexoy. Samura kunda ma nexoy. Gumane kunda ma nexoy. Juwara kunda ma nexoy. O xa ma nexiya. Sumpu ke ba, sumpun bane a no di naxa. Anta tagaxu, anta horaxuy. O kuku, o wadi batten ŋa, faw, o wadi batten ŋa. Ke an salli ala Muhammad. An da ko an digamen noxondi nanti xa kunna kaŋŋe ɲa tu, nan da gunnen, nan da kaŋŋe na gundu honu laga na riti kandi. Ke lada xase ɲani ba ma harisa wala xa lada no ku noxondi. Harisa soronŋa xa do ken tu a ba debe ke noxondi. Yo, an ga tu sasa tumbu ɲanta gunnen di. Xa harbi lemunu yogonu wadi, ku ŋa sagarne. Ku ŋa sagarne. Xa keta a ganta, a gana i noqu be gandi ŋa. An ga na bogu. An ta dagana yere do lopitani ke. A na ya an page, an ga n xawa hibe karne, an da kari, an da ri. Xa lenke, an ŋuruna, an ga ma da, an ga na har deren katu. Deren ga na tumbu jallaga. Yere da an ga ken tumbu ja walla na katu. An ŋuruna koy muma. Sasa an ta di. An ta di. Yo, ke ɲa na xa ken ga he marahan ken. Awa, a do o labonu ku. Ku ŋo maxa har xumbane. Yo, o do jasantaxu su. O do kontontaxu su. Ku ŋo maxa. Be ga na haju kita sunnanden banŋe ŋa. I daga na tagon banŋe. Yo, be ga na koyoy. O na dabari, be ga ma koyoy xa. Ken ke, a ɲimme ani ken ŋa. Yo, harbi o na ke ɲa yi, koyna noxondi. Ke yani, sa, ya, Sisoko. Aywa, sallu ala Muhammadu. Nke toxon ni Saybo Dabo ay. Hina ɲa ni nke yi. Bo o kuriye ŋa debe ke di, o xari do gumanu kundanko kuwa, i ya n dagaru bate ga do riti. Ya xo ku golle ŋa ni hibe debe ke di, ken ni haranaxu, yaxari mundiye, a do kontana kontana. Bo a su an bana o maxa, xabila su ga debe ke di, i su n bana o maxa. O ku xallen ni ga haranaxu, bo like debarinda, like no ku gollen ni ken bana yi. O ga na himbunu kube, o na daga o na yimben kari, a na seren ta baka sera. Sere haju ga na yaxari munde, har ga na yeru Mali, i no xiye no daga o na ri, o ku gollen ni ken bana yi. Xo o do garanko ku nke gari, bo lemene ɲa ni ŋa, xa gelli o xirsu, o do garanko ku wa ni. Ken ɲa ni har Silla kunda, o kanun do ku kanu pamina, an ta ro nantindi ka, an na sima ka bane, xa kanu illani. Bo o xirsun di xirsun ne gelli hane. Nke xari ndi i ɲi kundu ɲa yi. Fayda nke ken na ke to, o xirsun do garanko xirsu, i nta bakka me di. I ya ni hibane, i ga na tele noxo i no kumande, o ga na tele noxo ne kumande. Haro kulimena manu ku, i xirsu kutino kura xantowa. Bo nke ken na ke ɲa to, o di na xanga xibaren ŋa. Debe ke ken di yere ke, a xabilan cu an bano maxa. Sere su ga no girindi wuro, o tella, sere be no girindi ke, o tella. O ma sigi setu nanta, o ku gollini ku a da, ma ku gollini ku a da. A su wa ni, o gollini a su wa da. Sere su ga no wari be o na dabari. O ku gollen ni ken bane. Sallallahu alaihi Muhammad. Ken waxati na nan wari, dawo kunanke matuma an soxoba n po a lenki. Bari hari sa waxati na nan wari, inshallah, ndo dawo kunanke ɲa hay tawon me kamma. Kita inshallah mare mu ke ɲa ni ke ŋa, o na daga ti xabila tana inshallah. O da xabila tana kita yere, ke be ga ni komon ŋa, xirise be ga giri ti komon toxo ŋa inshallah. Ken di, o xirise o nan tirindi an toxon da n jamu ŋa hinanni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nke toxon di Banjugu ay. N jamu ni Dambele. Bubu Dambele. Ken kisimare ɲa ni nke. Ken Bubu Dambele. A nda Sambal Dambele sara. Bubu Dambele do Gumano Kundanko xirise ɲa nda ke debe taxundi. Sisoko lemine ɲa ni ŋa. Tuwaxu n pakke na ke ɲa konna. N tuwaxu ke kempa. Xa koyna su hayere. Xabila ke su hayere. Geli ŋa na hutuxunu xube. I da ti an garna. Xa ko xirise Bubu Dambele. A do Suraxata Gumane, yagara ke Suraxata toxora ke ɲa. Ku ɲa nda koyna taxundi. Bulle su ga buri ke koyna. Suraxata Gumane, a ma buru Bubu Dambele halle. Misale maxa, n pay misalen koyna, geli xanda daga gi, ga gidi xore kebe konno. Hay bira noxo ke di. Xanda daga, ga laxu ku sikki. I su jonkonte ŋa gede ke. Ga laxe hana, hay gede ke sahelin. Suraxata Gumane ɲi no ɲa. Ga laxe hillandi, Bubu Dambele ka, o ka xore hay, o ke mbata gadi. Xa, a ga laxe ke jonkonte ŋa gedi xore ke. Ka ke wa kata ken kana ŋa. Ga laxe sikkandi, Suraxe Samura, Samura Kunda ko xirise. Samura Kunda, i hakim baka ke di. I ga laxe ke jonkonte ŋa gedi xore ke. An ŋa na daga, an na sigi gedi xore ke xanne ŋa. An na ku ga laxu sikki hay. An ŋa tunu nanti ku ga laxu alli koyna. Ku anda koyin taxun. Bubu Dambele, a renpana ni Sambal Dambele. Ken Sambal Dambele, i ta ni koyna renpana hana, hana, hana. Geli ŋa garna, xirisun ba taxune. Ken Sambal Dambele, a ni koyna renpana ŋa. Demba Binta wara batte ŋa, ken ɲi no ku sara. Kita ken kutte su wara batte ŋa. Sisoko, digami masirun ke haten kara honne. Hebe garin paten karndi. Sere ɲi yere kunne, n gida ni saxe habe. Sente Dambele ken ga na yere. Ken ɲan kata ke debe tar kun su konno na su yan kande. Hari kitabe hari an taw kutu, kutu kunu tikki bani. Yo ken ɲa ni nke tuwaxundi, n da ke ya kita n tuwaxu ke di. Yo. Ken di, inshallah, o da xari moxon famu, an do famu nday. An da ko an digamen ŋa, an ti an ŋa tu, an ti n tu, bari lenki n da xa su tu, xa su di n tu. Ken ni Alla tige xore ɲa, tu alle ma ho, ho nta siro nta ken ŋa. Ken di ŋa xa su tigana, ŋa xa su nuwarini xa ga do bismillah yere moxo be, inshallah. Ken dangi halle, o ga ti xa komon kanu, o da wari nanti xa do koyna tunkanu ku xari domeya. An da famu. Bari harisa, komo xa kun sigiran ni mani debe ke noxondi gelli ganni ma lenki kota ŋa. Sisoko an ga ni n tirindi. N ke ni lemini ɲa. Xo n ga ra ko nan da moxo be. Hadamarenme su, i ta na tenkutu an cigen campagne. Hadamarenme su ga ra nan to a kun campagne kono. O kure mi xo do me cengani kebe. N ke lemenan tuwaxundi. N na ke ɲa konno. Lanta kutte ke su konno. O ku ga ro habanu ɲi hi be di. Ken ni miri. Mire, o do habanu ɲi ke ɲeni. Mi su ga ɲimene. Mire ke o ɲa ɲaana taba ke wure, ke taba be haye. An da faamu. Kome su nta yere. An ga raba ko non nan tan ken paba ma ɲi mirini. Ken kome nta yere xonne. Yo, n ke tuwaxun paga xenpe yere xonne. Yo, an nan paxu toxo. N ke na ke ya tu. Lemenaxun tuwaxu ke di. Kome su ga yere xonne. O su ɲi mirini ya. Na wutu gelo o kisimanu. Mo habanu. O su ɲi mirini ke debe diga. Soninka yaxaru da yo tuga. An da faamu. Na wutu geli geli ku kisimanu mo habanu. Ke ya no do soninko ku naxa. Différence ma ɲi su o do soninko ku naxa. Koma xo ke horaxu ke baane. Ke an sallana Mamadu an nan paxu. Inshallah, ke ɲa ni ke ŋa maremu, n da sima digamun gemu ti moxo ŋa, da waxatini an nan wari, an ga da waxatin kini, o ga katu digamun, inshallah. Sasa maremu, o ga hi be ɲaana, o hay almamin kundan konu ko a xilli, i hana li taw, i nan digamu, i haga da dina ke dengi ti moxo be. Bore o degume ke da ko nanti fayda hi be ga da i xirisun li tere, ken ga dinan takke ŋa ke noxondi, aha, ŋaniye ke timme bori da war nanti almaminu ŋi maxa yere, kawandanu ŋi maxa yere. Ken di o na daga ti almami kunda, inshallah, o di hana kacca. N ke toxo ni Cima Saxo Gumane, n ga koyina. N care ya, inshallah. N toxo ni Cima Saxo Gumane. Inshallah, Cima Saxo, o bi ca rono ti almami ke tirinden xibaren ŋa. O dan toxo mugu, o ga ri yere hadi i dan koyoy. I ti waxati kite a ɲi marene. Aha, ken bire tonŋunte ɲaana ŋa, an dan kappalle mu benu ga kiten kutunu sorun naxa. I da ken ko a xibaren ŋa, i ti ken bire sorun ɲimme nta sagu, i ga na ti i na problème na ɲa, i na i deŋi xa baɲe ŋa. A na yi soru yogonu, a liŋi da i ni deŋi police ŋa, ma no kutana ke ɲa n pasunta i ni riti xa baɲe ŋa. Bori i nta kisini tonŋu ke. I da ken ko an xibaren ŋa. An dan kappalle mu ŋa, ku benu ga ɲi gollini danŋa. Inshallah, ken do famundi nanti tonŋunte ɲaana ŋa, tonŋunte ɲaani koyinanko ŋa, tonŋunte ɲaana kappalle mu ŋa. Ken di o na daga ti almami nun kara ŋa, i da ko nanti misidu naxati ya na yere, bari salli xero ŋa na kiɲe, almami baane an sallini ti a su yi. Ken di xa almaminu, xa da me mugu kan moxo, a danŋe halle, xa na mani naxay, debe ke noxondi. Yo, Sisoko, alhamdulillah rabbil alamin. N da n diga mugu, komi historique ŋe, takke ɲani. Rawayi ɲana, parce que hube sahante ŋa nta sakka. An ken na wa konno, an ga kebe tu, yogo tana na hoko kebe ga ketu. Yo, alma wa ke karanga, woro andi intiniti ken karanya. O ku xirisu hano ko Dambele nga gira konno yere moxo be di. Li moxo ke, i ga ɲa, o ke, almama o ke, a jonŋa kusatanko ɲa maxa, Samara kundanko. Yo, ku ɲani almami debe ke debe almami hanunŋa xa, o ku di kun na xo, saxa, hoye ɲa, yugu lemmen do, yaxar lemme. Yo, ken bu ɲa ɲanda, kusatanko ke wutu na almama o ke na sasa ke, i kullanta i dangino ku kane, o na ɲa almaminunŋa. A da ɲa alhamdulillah, o xa xirisen xaraŋunteni. Yo, ken na lawara lenki, ken ŋa almami xoraxu kane keta, ken ŋa na hari misidu 10 yayi, i menu tuwano benu ga yeren xunne, i da kellondi me naxa na tu nanti, golle ke ga terinde moxo be da almamin kara, o na terindini ke yayi ta, a ga na kiɲe sere be haranga ke misidi bane da ɲani xirisen ŋa. Yo, xirise be ga ɲi yeren xunne, misidi hillandi be ga kite debe ke di, a ya ɲa sababu yi na pointi nanti Alay Siyaxa Gumane na ɲa ke misidi alimama. Yo, misidi sikkandi li kite, ken ga ti tagon banŋe, dono banŋe, xo debe ke ga xorono dal. Yo, mera gemu ɲa da ke su sababu ka. An ga to hadamare mo xa ga na gemu tan, ho ɲanŋe ŋa, ho sire su ɲanŋe ŋa newono. Yo, ho sire su ɲanŋe ŋa a newono. A ken ŋa xati xirisu ku i ga na ti kebe tan, ke ɲani, sere nta digame ta kutuni. Yo, ke a da almama xun kini, Burama Sire yi, a wati ken kara. Yo, golle ke ɲa kundu yayi, misire nga sigi ti Ture kundankon xa banŋe dore, toujours, a ken xirise anda hay xadi, xirisu ken bire, alen pasila ken fati. Xanda sima ken bire, degumaxun na alema koto ani, ke ɲanda, misire ke wutuna ke Ture kundankon ŋa dore. Awa, misire tana ri sigi xadi, Toujours i da kini Samara kundanko ŋa, ken ga lopitani banŋe. A na xo xabiilanu ku sikki be ɲu ga ri dome, presque hoho da place n kita. Xa almami xoraxu ke bane, ke be ga ni almami xore ŋa, toujours i na ken continue dingira bane. Na ken continue dingira be, ken ɲa da ken sababu quoi. A ni banan calle ŋa na ri, wala sunxaso n calle, hu be xo almami xore ɲa mbisini ken ŋa. Xa almama xo kusu, a heti xo me futunde ɲa, mo gajaŋe ɲa, bane su manxaye yime ma ɲa di. Yo, kanan ke ŋa na ti ke be ɲaana ta ken ɲa ɲaana. Yo, ken ɲa manko i lenki, problème nu ŋa, alhamdulillah. Xa ganninko kunku, i da ɲa kundu ayi, ma almamaxunu karagi me ga timmene. Nci me ma hari hotana ŋa na ra kamma, mi ga da loran kine, haqilanto ɲa yere tuwano ɲa ni, mi ga da loran kita. O da ndo ken famu. O watu, no kuso an ga na ti almami, sorun na tu nanti salli waxatin kiɲe, a ro misiden di, a salli ti sorun ŋa. Ken dangi halle, ke be ga ni wajibi ŋa ma xa na ken dabari. Ken dangi halle, xa na mani naha tana yi debe ke noxon di, xa na mani sigira tana yi, almama wo ke dangi halle, a na yi me bi, madma sometimes, sorun ŋa walle me i na xa ni tawundi, xa nan digamiya, ma xawa activities tana dabarini, a ga ma ɲa salle ke bane. No, salle ke bane heti, almama xo ke, i wa golle su yi, hu be ga xo waliye ŋa na ɲa, i ga n xawa sikki. I di sigira num paga almaminu kusu, i su ɲa xo lenki lenki, comité bane ni, i wa me seda xa. Ay to xo nanti bane su misiden di, an na xo da kata, bane ga nta seda. No, i su na i rome, i tonŋo me kitten di, i ga na ti o n daga dabarindi, i su a ngilli, na keni mpo gaja, a ga sirono moxo no ga ɲaana xanbane. Inshallah, maremu, koyo ga da ko moxo be, xirisen pay tawono karanga, mo daga da kaccan kita, o na ti, o kisma, o da tu nanti, a wa ɲaana an ma ganni xase xase ŋari, bari an da ganni xurumba ŋari. Ke be ga ni, mebi 80 ma 90 sine halle, o watini an da ke ŋari. Daru mare lemnun kamma, a do yaharun kamma, a do kan noxon di, a do lenki. I bogume wure a ba ma hari sa i na moxo bana ne ke ay. N da xa digame mugu. A linŋi n da dari maxa. Ganni mare, a do lenki mare na latume. O ku ga hibe tu ganni, o habanu kiyendi. I ga na n xiri, i ga na tilli, i ga na digame ke konanda, an pay kurunu na ɲa tak. Alla nta xa digame su kitana nga sakka kenga. Bo, soro ga na ware me sasa, i ga na n xiri, i na ta an ke do ke de, a ɲa kam moxo di. Alle me ga na hari bogu debendi. Yogo ga na a katu, a wunte ga na ri, a na ti, konda n katu, a na ti kariyan, a na illa kitelle ga na, a na katu. Xa nanti daga tirindi konda n katu. A kaman na, a na xusa buta, a na daga kaman sagata, an be ga ri lemmen katu. Xa ganni ŋa ken tati. I ga na lemme ke katu kanundi, a ga na ra wurunte ga na ra, a ga na kui habada. A ga na ti kawunda n katu, a na ti kankari hulani andi n katu. A na illa kitelle ga na, a na sankalim. O kuna ke ɲa tu ganni mare. Xa lenki mare, an ga na hibere men katu. A ga na ti konda n katu, a na daga kui habada kondi n katu, a na n xiri mansa kunda. A tu ken ta xa ganni mare ndi kata. Kun pay lenki mare ɲa. Yo lenki mare ke, i be su ni me kitte ɲa di. Sere nta xa sere kitte di. Ken ga ya ga na ni, ganni ga na ni degume ga na ti kebe. Degume ga na ti kebe. A su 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 na toxo ke ɲa. Digame nta xa sakka ken xa ma. Xiri su hilli sikki ga na kahi hodi. I ga ti gemu ke a di. A su ha walla ke ɲa. Xa lenki an xa ku ga na diga ma xa ga na hoko. Lomina musunu na giri hali i na xa guruja. I na xa diga n xa ndege guruja. O na ke ɲa kiye ni lenki. Lenki mare nta di de. O na tubabun kiye ɲa di. Lenki hay, tubabunu bagara yaxarun cagundi yugunŋa. Hara ɲaxi yaxinte ke, an ga na katu lenki, an ga na moxo yugo na, na daga polisi. N ki na din katu. I na ran ke laga. Ken ni mare ɲa. Ganni xirisu mare ga na sasa, a ga na n katu ka ke tekko, an pay kuru no ɲa. Hekko an ta konno. An ga na suti, an ga na n gollo ŋutu, an ga na daga an paba kani. A na ti mare kani, n ki na din katu ke. Ille. An na n gollo ŋutu, an pay lene ken battere. Xa lenki ken su sun taxadi. O da kun su bugadi. Lenki kiyen ke, i be su ni yimme de. A ga na n danxo na o ken di, i be su ni yimme. O ku koy na gelli, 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 na wutu degumu hana. Na lawara ke lenki, ke hay degumu 12. Xa bane su nta baka bane hal. Ke ga nta ke yani. Ke ga nta ke yani. I ga na digame be ko a su su jagana do ke ɲa. Yo xa lenki sasa, an ga na ti ke, o ga ho kiye di lenki, o hay ke ɲa kiye di jarabini. I be go kamma ko i da lenki. Lasi ma xunten nta jamaane ke di sere su. A su su wa ken tu. Ken mani ga na ke ɲa tubaabun kiye ɲa ni. Tubaabunu ɲa ndi sagondoy. O sagondi me. Tubaabunu ga na ɲi gama o sagondi me ganni xirsi wadi ku ga na ti lemine nda teku. An na walla no. An ga ma wara no hibe ga na ɲi an ɲi me an da ɲa. O nta xa mare di lenki de. Nke ga hibe ko na xara. Ken ni ke o nta mare di lenki. O na tubaabunu mare ɲa di. Xa ga na ɲi o ga na yi xirsi mare ɲa di. De ume ga na ti kebe. Xirsi tana ka hay, hillandi ka hay. O na digame ke walla kundwa. O na setopu. Ken a lenki kiye. O nta xa ken di. Ken di, an digamu ku noxon di, nke ga da famiye be kita, a do sere tana ga da hibe kita, i nta ɲaana baane, boro nta baane hakilen ŋa. Bari an digame ke, nke ga da hibe famu, ken na koy Daaru Katu Jaane ke. A ga ɲi xa kumpa banu maxa. Xa ga ɲi kannaye. An simme ndi ken jaane, a ma sanko xa kun maxa ba? A sanko. Manda ken jaane sanko? Manda ken sankondi? Sere nta xa sere kitten di. I be su ni me kitte ɲa di lenki. Ken ga i ganni ndan ke katindi jaane. Ken marante ɲa na xisimo i ga nan katu ka, digame ke haqen penu ɲa. Xa lenki, ho ni me kiye ɲa di. An ga na ken katunde ɲa sasa, an ke ɲi mere, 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 me ke an ga na katu moxo be ga malinŋa da, na gira na daga an kini mansa. A na ti ke malinŋa. Ganni xa o ku anta ken tu. O ku nta ken tu. I ga ti cuk, an pa ken pene no ɲa. O na tubaabunu ɲa maxa lenki de. O hay ke ɲa kiyen di lenki. Ho ho ga yere lenki, o hay ke ɲa kiyen di. Ko an ga ra kebe ko, ku hay lenki. O na do tanka be de ho hay. Xa hari tancege o ku dangi ken ni, tanka be de ho. O ku da honu wari ganni. O xirsi xirsi hana hana hana. Dulle ŋa na ya di. Ho ga nta sere maxa. Xirsi hano ku, degumu hano ku, ku ɲangilli na ti, xoro ndaga gunnen do ndaga wanxaren pata. A na honne wa kumma. Keta hontanŋen su na ti, degumen giri, degumen giri, a soron giri, su daga wanxaren pata. Deben su hay giri. A su na daga gunnen di, su na daga wanxaren pata. I na rti. A ga na ke ɲa corono, a ga na yiga. Ganni ŋa o ku ga di ku ay i ma wari. O ku gilli yere xunne o na daga hanxanne ŋa. Kaye ke hay de. I watini kaye xedo. Kaye xedo, o na ke ɲa soppini. Na bugandi, ken kaye xedo, an na kamu. Kaye tingile gile ke a ga na lemu. Awa lemme ɲerendi, ke lemme ga na hunti, a na sexu ɲiɲe na, na bogu. An na yide ŋutu, an na kara. Disi. An ga na ken kara, an ga na bugandi. Ina, an na gini, xa manu yi, i na segendi. I ga na ken segendi, an pa ken ɲigana xo, an ti ɲa hay. Hiduro. O ku da kun su su wari. Xa lenki re mu ku benu hay taxunu har bane su ma ku mari yaxen. Ke ɲa ni n ga ti ganni mare ndo lenki mare na latume. Ho ama ke ɲa ha ke ɲa nde. Hari ke tangiye do ke ɲexe be hay. O ku be kiyen do, o ga na giriye do, o ga na daga tangi. O da ɲexe ŋa na ro, o da sada na jurumu. Kari like wutu, kari like wutu ɲaxamo, xa na ro barancindi. Ken paga joppe sasa. Na ɲexe lo barancindi. Ken paga joppe sasa, o kunta kentu. O ga na daga tango, o ga na ri, i na sada, i na ti ɲaxama gume, an ke lanxalle wutu, kari lanxalle wutu. O kuna ke ya tu ganni. O ga ken dangi nge balle ke, ho tana ke. Mare nta xa di de. Nke ga hibe sa kono, ken ni ke ke de. Salli ala Muhammad. Alhaji Baba Mane, inshallah, o na ti Alla muna. Mari muson ko, mari sa, ado mari me ke na yere, Mohamed Siso, ko i na debe no wani. Ndo ko i na muso na, inshallah, o ga fata, ko i na ga taw mo be. Ado se, subana kabila, i ma ke na ya taw, i di kabila ke ko, gari mo ko. Ado gana ga be debe ke no wani, inshallah. Ende ya, o na ti, rasuda wani, xana no wani, sere suki wakati mutu. An ga programme ke ni xana no wani. Hari sa Soninko. Programme ke ga lehe. Ke na no ɲa golle mbane, ke ga dano nga sere tana na pour ko ga Soninkan pinde ni kane mo be. Ko ko amana na ko to ho se kabila su jamane ke no woni. Kendi, o na doro ko to ke programme o na sponsor ana katu sabati télé ke, mori télé ke, Soninkan télé be. Ke antenne di, inshallah, o na duro xoto, o na programme ku sponsor, na i na katu sabadini. Be su na katu i debe ŋa la, programme ke noxondi, an na katu an debe kisanti. Inshallah, kende harisa, wati na xasida ŋa ni xana ni wari. Xaro amare men ɲana yere, Mohamed Sissoko, ado ko ina ko ŋa, inshallah. Ma ko tari, inshallah, wati na xasida ŋa ni, assalamu alaikum.